Baetapele ba nnete ba utlwisisa hore boetapele ha se ka bona, empa ke ka bao ba eteletsweng pele. Morena Leago o ile a rarolla qaka e neng e se batla ho ja setsi kgaolong e fetileng, moo lebitso le itseng le sa tsebisahaleng le bonweng le se le unne ka ho ikgakanya ka mebala ya PPC. Lebitso le qetang ho tshwara dilemo tse 128 ho etsang ebe khampane ya pele ya samente e santsaneng e le ya mantlha Afrika Borwa. Ba le ka ho ikgakanya e ba bonketsisane ho aheng lefa la matlo le lefa, le ele hloko hore le se phelephanyetswe ke mabitso ana a sa tsebisahaleng ka hara mabenkele ka mono. Ipatlele mokotlana wa samente o nang le tlou ha le bitsa bitso la PPC. Ho na le motho mosebetsing bekeng ena ya Dikagong. Hai mfethu wa bona jole ke a hlapanya se ke tlo qala ho charge jwale ha holo jwang hobane ke dula ke ntse ke ipheta nakwana kaofela mona monna ke wena itseng ka nna ka o letsetsa neng kapa neng jwale ke etsa ka monta etseng akere fela monna ke a go ntlekefetse we le bana hai okay ho lokile he ona le yona ballpen le pampiri mo a go tlwella o swasa hle monna hona le show Sam le show wall ke fe o ke tshwanelang o dile diphapusi ka yona. Mamela he monna ibile wena ha o le hlono le hampe ba no dula Gauteng mo o ka nna wa ithekela motswako o sontso o kopantswe monna Sureplaster ke jwale o Sureplaster na ke tseba show build show Sam show cast monna Sureplaster ke ready mix monna motswako o sontso o tswakantse o boleng ba odimo ho go tseba o dile jwale he ntho entle ka yona ke hore o itshela metsi fela ha o le hlabathi kapa samento o lokelang ho itshela mono yo bolokela nako ebile odima mono yo loketse wena hobane ha ona sebaka se seholo wena mo jwale he o ke kwa hlola o nno sokola o batlana le pleke mo tla tshelang le hlabathi la hao teng wa e bona re right hle a ke kholo hore ke sa tla kopa jwale jwale nka ifumana nka ifeng Alexandra bonolo fela kazi wena ikele fela hardware o fihle o botse ka Sureplaster premix mono he ntwana ke a hlapanyetsa kere o ke wa hlola o sokola o itshella fela metsi ntwana jwale e bang ba sina yona ke etse jwang ntwana bona hle mona ke be butle hle monna mamela ke ka rona le ntho engwe ke tlo e hapa ha ne re kopana nako e fetileng e ne le ha MaPPC wa rona ya ratang a ikgapela mekotla e 80 ya samente ya PPC ke tla tloa ke o letsa hape mamoranyana ntwana utlwa okay re tla bua mme ile ya ba ho qetela ho utlwa ka yena itse ha re utlwa hore o temona ra re na man ha ke re o meme mofumane windmill hore re tle re buisane le wena studio sena sa rona so le ka ha o bona re itlhokela thipa mohlomong lona ba PPC le ka tla le samente ya lona mme la fetola studio sa rona hore ebe sa mema udimo nahana fela sontso bona dintlhakgolo dingotso ho thwe PPC e ha ka matla e ahela Dikagong FM studio sa mema udimo. Hey, microphone haile e ya hao ya gauta ha ke tshepise hore metjeko ene ya hao ke tla e gona nna empa he se nka se tshong fela ke hore hohle mo PPC e leng teng re matlafatsa baahi ba hore sebetsang ka hara metse ya bona babamedi ba ikutlwetse hona le nna ka bonna ke paki ya sena mofumadi windmill o itshepisitse hantle re le moyeng hore samenta PPC e tlo tla neelana ka studio ho Dikagong FM. Ha ke aka ka jwalo hle DJ Mega Builder ba mamedi ke dipaki tsaka empa he mofumadi windmill ha ke tsebe hore wentseng mohlangwane wa mketjana wa Going Beyond empa he se nka tshong ko hore batjha le baholo ba Dikagong ba kopane hlo tsena ke PPC hona le ntshetsopele karolong ya di-H ka maneng ntlo engwe le engwe ya hawa ka cement ya PPC
ana una le bonnete ba hore samente ye ha se ya mahala? Hey, DJ Mega Builder. Samente e feta tshebetsong e telele hampe pele e ka tsamaiswa ho isa bareking. Ho etsa mokotla o le mong wa samente ya boleng bo hodimo ke mosebetsi o moholo hona ha esale. O feta le wena wa pekele for sure. Ho tswaka le hona ho silwa ha dintho tse thata. Ho tjho ho bolela hore ha se thaka motho. E kutwa fela jwalo ka o shumaetsa khwaere. Ka nnete, ke mpa ke ipuela nnete e tswileng matsoho mona. Ha jwale ke bua ka le motho wa motseng mona, e se mmueli wa PPC. Ha o ka e atametsa haufinyana, ntshetsopele e bohlokwa haholo nkgono yane ya tsohang tsatsi le leng le leng ka hora ya bobedi kapa boraro hoseng ka matjeke, a baka dibantse, a di fodisetsa basebetsi le bana ba sekolo, a tjheswa ke letsatsi e le ha leka ho rekisa. Hona o ho etsa tsatsi le leng la selemo. Nahana fela ka nkgono eno, mme o tla tseba hore na mokotla o le mong wa samente o suwa hakakang pele o lo bona ka hara mabenkele ka moo. Aha, ka nnete ke entse dipatlisiso tsa ka le nna ke ile ka tshwa hampe haholo o fumana hore letsa diteko tsa lona makgetlo a fetang 200 ka letsatsi pele le khotsofola hore ka tswa ya mabenkeleng. O nepile ha ile hantle ke makgetlo a magolo a mabedi le 17 217 times re ikotla sefuba ka boleng ba bophelo sa rona ke o fa batho dihlahiswa tsa boleng bo hodimo re entse hona dilemong tse 128 tse fitileng ebile ha re na le maikemisetso a ho emisa. Selemong se seng le se seng re a tsetela re kenya dihora tse fetang tse dikete tse 230,000 e netefatsang hore re hlahisa dihlahiswa tsa boleng bo hodimodimo. Kgwebo ya rona ha se fela samente, empa e ka ho natlafatsa maphelo a batho bohle ba phelang naheng ena ya habo rona. Ke ka hona ho nkutlisang bohloko ha batho ba sebedisa tjhelete ya bona eo ba e sebeleditseng ka thata ho reka dihlahiswa tsa boleng bo tlase. Ya no, e hle dihlahiswa tsena tsa difankgong wana mme tsa o reng ho so e kae kapa kae so ntse o khutlela mabenkeleng o so ile o reka hapo bane ntlo hao sentse qalelletse o peperana ka nqena o kenya maphelo a batho kotsing. Ha ho nnete e fetang eo. PPC iteletse ho fana ka boleng bo tswileng matsoho le hona ho aha ditoro tsa lona tsa ntlo tsa ditoro tsa lona. Wa bona he e re he nnahle ke ipuelle le wena mona ke ipatlela fla microphone wa maemo a hodimo hobane na sentse ke ikahetse bodulo bo boboto le hoja ke ikahetse ka show build ho ya huile hobane re a tseba hore dihlahiswa tsa lona tsa show build di sebedisetswa mabaka a mangata fela. Ehlile re se re ina le mefuta e mengata ya dihlahiswa re bitsa PPC show range sehlahiswa sa tlhoko engwe le engwe. Ke bua ka dihlahiswa tse kang PPC show build, show tech, show sam, showcast, show wall, re bile re na le show road mme ena yona o kekebe wa ifumana ka hara mabenkele a thipa ya ho aha motseng wa heno. How hobane jwale he hobane e kgethile kang kapa mohlomong ke botse ka hore e fumane ha kae hobane e fumana moo. Ena yona e etseditswe ka ho kgetheha ho sebediswa ditseleng. Jwale he ke a bora kontraka ba ditseleng. Okay. Ha ke na bonnete bo nepahetse empa he ke bone ka se lena le thaba la metswako e sentse kopantshitswe ready mix Sureplaster le show motor. Ke bone malobanyana ha ke ile mane ho malume wa ka ke mo Tshakisi Thembisa haufi le molo wa Mpumalanga. O hlile o nepile. Tseo tse pedi di fumaneha fela lebatoweng la Gauteng ha jwale mme di bonahala eka ke dithatohatsi ha jwale di boloka nako di theko e tlase ebile ha o se motho ya ratang ho iketsetsa dintho di tla o sebeletsa. Banna hobane mfumadi windmill hobane Gauteng fela batho ba Gauteng ha ba hae matlo hobane o sa re tletse yona ho rona mona. Batho ba Gauteng ba sekempe ba utla o tsho jwale empa he ke a kgola ke potso e ntle ha jwale e etswa hona Gauteng mane femeng ya rona moo di etswang teng re ikemiseditse ho phatlalla re le dibakeng tse ding setjhaba sa Dikagong se tshwanetse ho dula se hlahlile mahlo ya no empa ka nnete setjhaba sa Dikagong ke batho ba boleng bo hodimo hang ba bone boleng sehlahisweng sa hao jole ka ba entse ka samente sa PPC o sentse o theoseditswe baemedi ba lebitso la hao ho ya huile. Sephethephethe le baemedi ba lebitso ke ntho e ntle empa ba khutlela ho wena hobane ba bona boleng bakeng sa tjhelete ya bona. Na o ne o tseba hore rona ha PPC re fana ka tshehetso ya botekniki ho babereki ba rona ha ba ina le mathata a diprojeke tsa ho aha mahala. Re na le tiisetso ya boleng ke ka hona re nang le pina e reng
building homes and communities, improving the quality of life, strength beyond life's legacy. Ke tseba hantle pina eo. Re tidinya bosiu le motshehare seya le moyeng sena sa rona. Re kutla hore mohlahisi wa ka ntumela hore ko bapalle yona. Hore ko bontshe fela hore ha ke re ke sefahleho sa hao wa bona. Butle. Pele o bapala pina eno, ke kopa ho fetisa molaetsa wa teboho le kananelo ho batho ba Dikagong. Re rata ho leboha tshehetso ya bona ho tloha ka letsatsi lane la moketjana wa Going Beyond. Okay. Ke batla ho le tiisetsa hore kgetho ya lona ya samente ke kgetho eo le kekeng la ikwahleha ho hang hobane le ikahetse mme meaho eo e tla ba teng ka dilemoleng. Seqeaqeng le letsetse mohala wa rona wa hotline 0800 cement ho bolelang hore ke 0800 236 368. Ha o batla lesedi le fetang mona ka dihlahiswa tsa rona kapa eng eo le batlang ho itseba e amanang le PPC. Hey, Ntate Mothusi a se ka ba utlwa hore ho hoela bareki ba hae. Ntate Mothusi o tseba hantle hore mmoho re matla, together we are stronger. Re mona ka ho matlafatsa boleng ba maphelo a batho. O ya ngwana se he santse re tshwere hona jwale re hantle tje go bapalle pinane ya Dikagong FM ya hona mona Dikagong e ba reng ke together we are stronger. Ka moramo tla bsentse ke buisana le wena mamedi mono ka mohala. Cheers. Mother and son, PPC is a way of life. Sakha umphakathi, equality yangempela. Building homes and communities, improving the quality of life. Strength beyond life's legacy. Building homes and communities, improving the quality of life. Strength beyond life's legacy. Kasimente ya maniti Hubani PPC kiona fela ya makhonte Hubaki mampuri mahona tsohle. Building homes and communities, improving the quality of life. Strength beyond life's legacy. Mega Builder o ruahile ntlo ya hae a sebedisa makgona tsohle a samente ya Show Build. Ke a mogolo hobane ke nna enwa ke ahile ntlo ya ka kaofela ha yona ke sebedisa Show Build.
ho fihlela ke ithuta hore ho na le dihlahiswa tse ngata-ngata bakeng sa mabaka a fapaneng. Ka jeno ke ithutile hong le lona malapeng mono hore ho na le dihlahiswa tsa metswako e tlang e sentse e lokile bakeng sa hore bebofaletsa maphelo. Ebe ho tla latela eng? Koloi e entsweng ka samente? Empa seo re se tsebang ko hore ebang e le molemong wa ho natlafatsa baahi ba metse, PPC e tla netefatsa hore re una molemo e le ka nnete, boleng bo betere ba bophelo le mmoho re be matla. Together we are stronger. E re kgalo leqepheng la rona la Facebook PPC Africa le la Twitter ho @PPC_Africa, ho Instagram @ppc.africa. ho nka karolo tlhodisanong ya beke le beke moo ka ikgapela meputso ya beke le beke wa banna ba le monyetla o hapa moputso wa tonanahadi mafelong a palena. PPC, strength beyond